Wakat sungai panunya diarahkan ninyo berjalan sama seorang sedang berjalan jalan juo jalan bertambah jauh juo berjalan telitak-litak telitak telele cuk kacang menjalang junjung. Oh berjalan tai-tai-tak tai-tak tai-lei-lei baalang menjalang gunung inyo berjalan tarwi juo indak tu bilang lamo bana maalun sajo badani. Ha, baa dusana nan di tanah rantau. Kok rindu dusana jorabab Siril Asmara? Bukalah YouTube Sinar Padang Official. Allah di balik anak nata ladang malang di balik anak nata mananam lararantawai buah lapangalo awak lamananam lararantawai buah lepang ngalon kita lah kamu lepai mangarang lakabai kok salah lama gajah olah kanan basamu ora
bana larang rantawe oh dia we la jangan oh kadang air di sungai landai terandam bantu kadai nasi oh bakaba bukan pak cadik pandai untuk perintang namandanga sekali ini Pak banda orangnya nambah bandan tumbuh bamban di sawali pucuk kadondong mudo-mudo oh curito orang pak bakaban badan jomato tak mali duto kawan kami dak satu oh kok jadi awak maramba lain talang lain pangalan patah penjulut tangkai bunga oh karano badan pak kamangarang kaba lain tukang lain buatan gurunya lain pirin yuo pak Siala kasiala dicancang tangga dua cancang ditingke tangga dua tingke diambil sado nambah bungo dilurah tugali padi dek karano badan kamangarang kabak kalau diantang namu panjang kalau dipunta namu pendek pendek sekadar kapaguno walau sekaset pokok abi tuan oh silara di lereng padi kambang labungo pak dalam rimbo diambil daun tu di ate batu banane tumbuh di andale oh kambangnya bungo tu dua tiga ado balangko joan jalai onang kabanang kadi karang kini dibilang kejadian di kabupaten Pak Mungko-Mungko ibu kotanya Babang Kaulu itu lokasi di daerah BD apa nama judul curito mabagangan tuang ho di banang lasalai oh apa
padayo ambai lubang tekali ombak tibo obedo bagantuang jobanang salai putui ndak ado paule siala anak sialui tinggalnya dake balai lamo tokok sempat banang pak jadi putui penyambung banang baluna aduh pak oh jatuh daun di lereng batu disembah anak padang taro oh kok tiba garak dinan satu oh banang nalapu bisa tago hari pagi awak babi duk lapek kalawit tantarui kepulauan Soduo oh seri habis pak cerita masuk kabak mulai to jalankan to bilang kejadian oh di muko lamuko atas sabwe tampe kejadian terjadi di Kabupaten Muko itu kecamatan daerah Bede oh ibu kotanya Bangkau menurut sejarah pak diterima bapoko mangko menjadi bahasa mangko bamulo oba aku asa pak curitonyo adalah orang nambah dua pak oh adalah orangnya nambah dua orang berdua laki bini menurut sejarah nan diterima kalau inyo na laki-laki aslinya orang muko oh kalau inyo na perempuan ndak ada asli orang Sinan pajat orang Ulu Jambi tapi dek jodoh lah batamu nyobao di suami pindah ke muko oh nyobao ke daerah muko di Sinan inyo menatap muko daerah Lawe di Mabana kampung keteknya iyo ladake bandara tupai oh iya ladake pak bandara tu di Sinan kalau dipandang dak guna to etong lamo sia namo na laki-laki banamo lia mas tenggi tu namonyo nan kalaki
Oto bilang namo ng parampuan ba namo pi rukia kia panggilan dari mama dari suami. Orang maimbau kia juo malia mas tenggi namo suaminyo rukia namo bininyo baranak seorang laki-laki pae. O baranak seorang nyoa laki-laki karano anak laki-laki siako namo anak kandung siapo galajo namo banamo nyo buyong bustami tami panggilan dari mande. O tami panggilan dari ayah anak bertambah lagadang juo tandonyo anak lagadang lama suwe sekolah dasar Tuhan. Olah masuknya sekolah dasar kini sedang dalam sekolah indah to bilang dopak lamo bana. Oh abiari baganti hari abiari baganti pakan nabi pakan baganti bulan sabulan jo 2 bulan inyo tu dalam sekolah indah to bilang do lamo-lamo. Oh karajo pak mande dari bustami karajo jale manji upah makan gaji kaladang urang kalau bapak coy tujuh kok dicali penghidupan mande sado indah sado de awak sado lai sado de urang malenggang acok tapape menyua acok tasangkui awak rang banse dalam kampung. Oh tumpak di daerah Pak Bandara tu orang tahu di mande bustami orang tahu di liamas tenggi sarato pie rukia inyo turang mikin di nagari manandoannya inyo orang mikin untung sajo lawe ulayat di korong kampung liamas tenggi dapet menompang buek pondok. O dapet menompang buek rumah kok dipandang kabake rumah kok atok bintang-bintangan kok dinding liang-liangan kok dantai jongkang-jongkian Tuhan. Kok lantainya jongkang-jongkian indah to bilang lamu bana usaha mande tarwi juo serato ayah sekalian nampok ko anak bersikolah. Oh indah disiko di palamo abiari baganti hari usaha ayah la tarwi juo nama ande coy itu pulo indah to bilang do lamu bana. Oh kalau inyo Pak Buyong Bustami sedang di dalam bersikolah memang yo tajam utak tami manandoan utak nyo tajam cie nyo aja duo pandai duo dia aja 3 buliet 3 dia aja ampe bisa ba itu santiang utak Bustami Tuhan. Oba itu santiang nyoa utak Bustami di sinan kalau kok dipandang indah to etong lamo abiari baganti hari abiari baganti pakan nabi pakan baganti bulan sabulan jo 2 bulan.
Abi bulan baganti tahun, setahun jo 2 tahun di masih sekolah tolataan, duduk di bangku kelas 5 Olah duduk di bangkunya kelas 5, awak sedang dalam sekolah. Ya lacok sakit-sakit lacok, ayahnya batuk-batuk badan nindak tagok lai. Ho baru bakato mande Bustami, nambah namo Upik Rukia, onde dangan lah dia ya Bustami. Kok sempat sakit lalai lamo-lamo tuan, kok sempat tuan nindak sehat, kok sempat tuan nindak cegah akadayo tuan badan kami tuan. Oh kadayo tuan badan kami disiko ndak berdosa anak kami disiko anak dagang menompang di tanah kampung tuan, kok sempat tuan ndak doa kadayo kami jo anak. Oh kadayo kami jo Bustami tuan, jangan penyakit balarui-larui tuan, jangan penyakit bertambah-tambah, harapan gadang baket tuan. Oh harapan gadang kaya Bustami, mandang kato dari bininya, bini menangi dipandangi, menangi mande Bustami menjawe lia mas tinggi. Honde dia kandung Rukiai dan ibu dari Bustami dengan kato badan ambo. Hokok sakit bana badan ambo, baalo dia awak nak kesakit di malo tubuh nak kalita yo dia. Ho coiko bare dia penangguangan, coiko karajo tio ari, idui alun dia namu balabi tuan. Oh dui alun doa namu balabi ba itu kato ma badaninyo, mandanga kato co itu menjawe mande Bustami jadi baal tuan nang kaelo. Ho di sinan bakato badan lia mas tinggi, onde dangan di Rukia iyo ibu dari Bustami. Kok sakit lamola nanambo tatap dia bakar ajo tuan. Oh nanambo tatap nyoa bakar ajo ba itu kato badaninyo, ndak guno dietong lamo bana, ndak para luto bilang lamo. Oh di sinan kalau kok dipandang tumpainyo lia mas tinggi, tapi kabanyo dikamanakan mensonyo acok sakit-sakit. Hola datang dusana pak dari lia mas tinggi, dari nan sorang kabaduo. Ho dari baduo kabatigo ado kamanakan lia mas tinggi, kopak gak cilako singkah urang di nagari tuan. Oh singkah orang nyoa di nagari, asat tajumbai di bae nyo, asat tadorong di lapie nyo, ba itu kamanakan lia mas tinggi, siapo namo pajatu. Oh siapo lapa galajo namo, agak sajo di badan ninyo, banamo si buyong Riki pae.
Obana monyo si boyong Riki mangecek sekali Riki ke mama hari karenyo suaro kare sajak dulu ke mama lawak kawan jangan dibawa karajo bare tapi mama karajo juo indak mandanga kato kami mama latuo bantu eko babao juo karajo bare mama Oh baba ojo nyo karajo bare mandanga kato kamanakan isinan menjawab lia mas tenggi onde Riki kamanakan mama jangan mengecek bentuk itu jangan berang ndak kabake mama Hokota baba o Riki bakarajo jo ala mama kabalan jo arang rumah kekamakan jo adik Riki ke sekolah Riki Homangko baba o bakarajo mandanga kato bentuk itu menjawi badan diri Riki Hokok diambo mama lain sudahnya asal sehat tubuh mama walau ndak makan nindak mola tuan O mandanga katonyo arupo itu menjawe badannya tu masurukia namin tuho dari siriki nambini mama badaninyo onde Riki idang abana nda ado mintuo menyuruh bakarajo Honda ado mintuo mama so mama bakarajo mama banana kandak karajo mintuo lai Riki managan tuan O mintuo lai Riki managan tapi mama ko kare juo mandanga kato di mintuo nyo jawe juo di Riki jawapan badan Riki kau ndak mintuo suruh karajo ndak mungkin mama bakarajo mama sakit sabantu iko tuan O mama saki asa bantu iko tumpak da inyo buyong mustami ndak ado inyo mangece awak ketek sabantu itu O nak lama do kita bilangkan kamanakan babalik pulang babalik panakan nambah samo tinggal mintu Oh dengan mama pa Oh dengan dia Dengan dia ya badan mustami dari dulu lambok kaban jangan karajo di bawah juho jangan bawa karajo barek kinilah kami sasarannya Yo manangi badan sirukianan mande dari mustami aye mato badarai-darai Mencalik Pak Rukia lah menangi jawapan lihat mestenggi dek kandung upiak Rukia nak jangan menangi pulo Oh mengecek coy itu kemanakan ambo nak ado adat biar aso dek kandung Memandang kato dan bantu itu jawapan si Rukia di tuan tak masalah tapi dia lain pulo
kan salarwi tuan selamoy kola barat tahun tuan awak berturutan lalabia 30 tahun dah ado awak bagadu. Ambo nak namu do mamarentan ma badan tuan ndak namu manggasak bakarajo kana karajo ndak ado nambah suruh. Yo kini ambo sasaranyo ati siapo nak kaibo apa na mati siapo anak kaibo ala tadanga tu tadi di badan ayah Bustami cuy itu kemanakan mengecek di dadapan badan ayah Bustami bana mandanga kato dari Rukia onde dek kandung Rukia kato nambahnya jandi danga kato ambo nangkaditu Abi harinya berganti hari, abi harinya sari tu anak sekolah taruiju. O tumpak badan lia mestenggi awak lacok sakit-sakit kok batuk lah mulai batuk darah ngok sasak badan mamu cek o tuane. Oh indak toh bilang dola mo bana dia tonginyo sakutiko agak saja badan Bustami lah tamat sekolah dasar ijazah sudah. Oh nyotarimu oh ne tuane ijazah sudah nyotarimu na lapor sudah di tangan. Babalik ke tempat mandi seto tiba di rumah mandi o mandi dengan bana ambo tamat dari sekolah dasar iko lapor iko ijazah o mandi. Maiko lapor mande iko ijazah mendanga kato dari anak onde nak kandung Bustami. Ko iko lapor nak memang lah jali ijazah mandela nampak. Jadi ba anak rencana badan Bustami mendanga kato dari mande aja wapan badan Bustami kok dapet kandak mande badan ambo saran juo mande basikola masukan bake SMP ma
Mamasuk anamo mandeaka SMP ba itu sekali katoinyo mendanga katorupo itu ndak guno to bilang lamo ndak paralu doto etong lamo banan deko iwang nak masuk SMP di halaman desaran juo sekali kini tapi bajanji nak Bustami dengan mande kok lah tamat dari SMP Bustami jangan menyambung juo na Bustami jangan nak menyambung juo kok menyambung juo badan Bustami joa biaya mande cari kok ayalah sakit-sakit nak bantu iko jangan biaya sekolah tinggi pembali bare nak awak susah awak disiko nak badusa nak kita disiko anak dagang awak menompang bagi ayah mandanga kato dari mande kok laco itu mande kato mande kok lah tamat dari SMP biar Bustami ndak siko oh lama Obia Bustami nak sekolah baik tu bana kato anak O mananga kato dari Bustami lasana ngati ayah joma nak tabado sanang dalam hati sajuk di dalam kira-kira sunyi di dalam pemikiran ona nari sari tuari bertambah petang juo petang bajawe dengan sah anjoma patang bajawe nyoa dengan sanjo bajawe dengan malam semalam itu ukuran makan nyola makan hari na malam semalam tu ala tidur serumahnya ndak lama kita bilangkan sekalo lalu hari siang tando hari kasiang badarak bodorum bunyi tami yang rang balari tasingko bantu nyawambun nampi katabi mato hari tando hari kasiang ndak siang do hari dek ayam ndak siang hari dek murai nan pagi sepagi itulah jago lalu katigonyo Tuhan olah jago dari tidurnya ketiganya nak perlu to bilang lama bana agak sajo di badaninya nak pagi sepagi itu kalau nyo anak kok dipandang nyo tolong ayah jo mandi mungkin dibantunya lah nyo bantu ayah karajo lah nyo bantu mandi bau sao
Obat itu di badan anak nambah namo Buyung Bustami di sinan kalau kok dipandang. Oto tinggal ninyo nambah 3 to japui kamana kanaya nambah namo si Buyung Riki tuan. O nambah namonyo si Buyung Riki kato badan si Riki taniat dalam hati bana taniat di hati kete. Kok sempat para mamak sakit, kok sempat pendek umur duya tumpak di badannya bini mamak nan sarato joinyo Buyung tu Bustami ko. Ndak kabuli tinggal di sinan busia bi kaduonyo tanah tumbo jua sajo ndak boleh di sinan tinggal tuan. Oh itu niatnya kamanakan mama nang kamati lalaki lia mas tinggi. Co itu niat sama seorang itu niatnya dalam hati. Oh ndak guna to bilang lama to tinggalan kamanakan mama to bilang balik badan ninyo nani yopiak sirukia serato lia mas tinggi cukui joinyo Buyung Bustami. Onde nak kanduang sayang ayah Bustami nak sayang jo ayah. Kau sempat ayah sakit juo. Kau sempat buruk disabui. Kau sempat pendek umur mama umur ayah nama ande jana Hoang picoan yo nak bau manat ayah ka Bustami. Jan mandi Buyung abaikan homambana na ayah ka Bustami. Ko iyo terjadi buruk di awak yo na. Kok sempat yo ayah sakit nak kacegak. Ko iyo pendek umur ayah abean mande na sampai Tuhan. O mandanga kato dari ayahnya ambil tangan badan ayah matu menitik-nitik. O kato badan Bustami onde ayah sayang Bustami oh ya. O janitu lo ya nambah sabui janitu lo nanaya kanaan. Ko iyo buruk ya malang ketibo. Kok sempat pendek ya umur ayah yo ya. Hoa kadayo Bustami dengan mande kami disiko nak badu sana kami disiko anak dagang kok kapulang ke korong kampung dusana indah ya. Oh badan mande doya jangan mati lo ya nan basabui. Oh jangan mati lo ya tong membana Bustami kaya kau dapet kandak badan Bustami sama laki ya Bustami gadang sama laki pandai bau sao yo ya. Kok dapet ayah dojuo yo ya. Calik juo lah anak dengan mandi calik juo anak badan ayah jangan mati ayah kanaan Tuhan. Mandanga kato dari anak menangi lia mestenggi. Kalau dicalik nak sakit tubuh lah kapaya elok cobiaso. Hola kapaya sehat nak bantu semulo yo nak. Wangok sasak badan memucik sekali batuk keluar darah 2 kali batuk keluar darah entah bana namu penyakit mangko darah nak obat
tu dimului yona ba itu kato badanaya pa Oba itu katonyo badanaya disinan kalau kau dipandang nak paralu do dietong lamo nak guno to bilang lamo bana. Oh agak saja di badan inyo sinan bekato badan Bustami. Oh ayah sayang jo Bustami serato mande sekalian. Honana waya coba niat segak laya cobiaso sehat laya baksa mulo yo ya. Hujan penyakit bertambah-tambah jan penyakit balabi-labi ambo bado ahyai kanan satu Tuhan. Oh indah to bilang do bilang lamu abi hari baganti hari tibo wakatu yo jangkonyo Bustami saran masuk sekolah. Olah masuknya masuk SMP duduk di bangku kelas 1 baik tu bang Adan Olah sibus latami Oh disinan kalau dipandang dalamnya duduk di bangku kelas 1. Oh inyo tu tarui basikola badan sekolah tarui jo. Nak to bilang do lamo-lamo nak guno to etong lamo. Oh awak sekolah tarui manarui saki ayah bertambah-tambah. Oh saki ayahnya bertambah-tambah talabi saki ayah ba itu kalau dipandang nak guno to etong lamo. Oh nak paralu dibilang lamo bana de awak taruh sekolah de utak sangat namu bana. Oh indah nanti tinggal mato pelajaran adi aja tetap dapet ba itu hebat utak Bustami Tuhan. Oba itu hebatnya utak Bustami disinan kalau kok dipandang nak paralu tu etong lamo bana. Abi hari baganti hari abi hari baganti pakan nabi pakan baganti bulan. Sabulan jo 2 bulan nabi bulan baganti tahun tumpak badan Bustami tadi kini dalam sekolah jo
kini dalamnya sekolah juo, sedang badannya dalam sekolah, sedang duduk juo di bangku kelas 1. Ndak guna to etong lamo, dek lamo bakal lamuan, duduk di bangku kelas 2, awak bertambah gadang juo, sedang di dalam bersekolah, kok sempat perainya waktu bersekolah. Nambus tami ndak lodo bercalia-calia, nyo tatap menolong mandi, akarang ajo dibantunya Tuhan. Oh akarajo nyo dibantunya nyo bantu ayah jo mande ndak ada berniat bersanang-sanang ndak taniat kandak nyo malalalala. Oh kok balik lopak dari sekolah tetap nyo bantu badan mandi. Kadang-kadang inyo mencuci, kadang-kadang inyo menawai inyo batana menolong mandi jo ayahnya Tuhan. Oh menolong ayahnya aja mandenya di sinan kalau kok dipandang. Oh dek lamo dah bakal lamuan di macurito tolataan. Oto bilang badan mustami lah tamat dari SMP, nah lapor sudah di tangan. Oh ijazah sudah diterima, babalik pulang pak buyung Bustami Tuhan. Oh babalik pulangnya buyung Bustami di sinan kalau dipandang de inyo lah babalik pulang. Onyo agian lapor ke mandi, sarato ijazah sekalian baru menjawab badan mandi. Onde nak kandung Bustami kalau ijazah memang nampak, kalau lapor memang lah jali. Oh kandak mungkin lah mandela tahu yo nak. Oh mungkin bakanda menyambung yo, mohon mandi pada Bustami, dia lain dah basikola na Oh biar lain dah bersikolah perai saja lah Bustami bersikolah, ndak ada biaya nak penyaran, mohon mandi beke Bustami. Oh mandang kato dari mandi baru menjawab si Bustami. Hokok laba itu di mandi nang kaelok, nam Bustami ndak membantah mandi. Oh indak sekolah mandi, indak mola asal sehat ya badan ayah Tuhan. Oh asal sehat ya badan ayah, indak sekolah ya indak laba itu kata badan inyo. Oh indak to bilang no lamo bana biari sari tua biari baganti hari. Di sinan kalau dipandang lah 3 bulannya perai sekolah lah mandake kampe bulan berpikir panjang. Oh si Bustami ma berpikir panjangnya si Bustami, kok ditahan yo di kampung, ditahan yo di mungko-mungko yo di daerah Bandaratu. Nak kata capai do tujuan awak, nak kata lawan nonjak sama gadang kok penghidupan ni kok contohnya.
Beko awak mengecek pakai mandi kok tibo hari pukul sampai patang mengecek kaya jo mandi awak merantau samantaro tuane. Awak merantaunya sementara itu bana kato hati. Ndak lama kita bilangkan hari bertambah patang jualan tiba pukul. Oh pukul sampai lepatang. Oh ne Tuhan indak to bilang do bilang lamo nak guno dibilang lamo bana seto hari lepuk ampe nyetamui mande jo ayah baru bakato badan bustami onde mande serato ayah ojan berang mande ka bustami jan berang ayah ka bustami. Nanambo kini ado mande tangka mangece ado kato kaba sampaikan o mandanga kato dari anak menjawi ayah jo mande kaban lana kabake ayah kaban lana bake mande onang kami baduho nak kaberang kami danga kato bustami na maka midangan nak kato bustami tolong uraikanlah cie-cie nak jalelo kami mandanga mamandanga katonyo arupo itu disinan kalau kok dipandang kato badan bustami onde ayah dengan bana sebalu nambo mengece ampun beribu kali ampun ampun di bawah tapak kaki di atas selo kabasaran katori yang kato talompe kato takui kato nak sampai nambana kato bakaban kok mau cali ya di korong kampung awak rangino di nagari awak rang banse dalam kampung jadi nambadan diri ambo yo anak di badan mande yo anak di badan ayah tumpak di hari sapatangko iyo lari puku ampe rencana kapai marantau ya rencana ya kapai marantau ba itu kato badaninyo mandanga katoco itu manjawe mandejo ayah marantau nangkang sabui ayah latuo bantuai
ayala tuo bantu iko ko sempat ayah sakit parah kadayo badan mande kadayo nak mande di kampung badanang sorang nyo bustami tongga babeli yang upie siko si buyong siko tuo siko si bonsu siko harapan kami nambah duo kabake badan bustami dapet basabui kamara antau na dape basabui nyona kamarantau ba itu kato ayah duo jomande badan inyo manjawe inyo badan mustami o ayah sayang jotami o mande cukui sekalian mande hoko awatan mande di kampungku mande alamat nasib tak berubah nak talawan nonjak nalai ndak kata turian ayun semua gadang mande tapi kok lai dibawa ke tanah rantau untung ada surat tanelok kok batobo awak jonan sanang kalau nyota makan dinan mani mande mande jo ayah indak balupuan bajapui ke korong kampung kok lai batamu mande jonan bayi Tuhan mandanga katonyo kato anak manangi mande manjawe onde nak kanduang bustami yang danga kato dari mande badanang seorang anak mande harapan kami nambah duo hokini basabui nak kamarantau kok dapet kandak badan mande tetilantang awak samo makan angin tetilungkuit samo makan tanah na tarampai awak samo karyang yona taranda awak samo basana kok indak dia samo indak kok lai biasa mulai asajan basabui kamarantau yona ma itu kato mandekan buang Tuhan mandanga katonyo kato mande hari bertambah sanjo juonan sanjo sesanjo itu anggaran pukuan 6 sanjo baru bekato badan mustami onde mande serato bapak dipagai ndak ketapaga jawi Bali tinggi lompeknya ditagai ndak domak ketetaga nan mambo barangke juo ambo tatap mande pai marantau mande walau jauh mande di tanah rantau mande asa batamu jonan sanang asa tak capai kana baik na mande jo ayah mande ambo japui mande pado marasai bantu iko mande mandanga kato anak dak dapet ditagan manangi badan diri mande ko nak dapet nak kami managa ba ajo nasib badan mande ona ba itu kato mande inyo Tuhan ba itu kato mande bustami anak dilarang ndak talarang anak ditaga ndak tataga naninyo tatap marantau
Hodisinan pak kalau dipandang nyo ambil pakaian di Bustami. Oh satu lah sudah pakaian diambil nyo, ijazah nak namu tinggal nan lapor ba itu juo. Oh walau kakak ya jo mandi nyo bao sekalian di Bustami. Ala nyo masukan kata selo-elo, latibo nyo di tas nyo nanelo. Oh satu lah masuk ke atas pakaian yo ijazah cukui balapor sekalian ado kakak mandi babau. Oh sinan bakato si Bustami selamat tinggal ya jo mandi Bustami karantau. Oh samantaro mandi nyo minta izin kaya dengan mandi yo pak. Honde mande sarato ayah mande, horilan jari paya mande, rilan jari paya ayah ambo kini merantau jauh anta mati sedang jalan anta mati di tanah rantau mande. Kok sempat awak nak bertamu ambo jangan dibari doso tami jangan mande kutuk pulau jan doso tami dibari rilan jari. Oh payah mande ba itu kato si Bustami Tuhan. Oh mandanga kato dari anak menangi ayah jo mande onde Bustami anak ayah onde Bustami anak mande. Oh kok kamaran tawang nak berjalan jauh jangan mati lo nak basabui yo nak. Wang seorang harapan mande Bustami seorang pujaan hati dapet mati lo nambah sabui. Kok sempat to amin da doa kadayo. Oh kami nanti ngayo na ayalah sakit bentuk iko kok mande coy tujuh kama banga dan kama ngaduna Oh kama mande nak kama ngadu ba itu kata badaninyo di sinan kalau dipandang bersalam jo mande jo ayahnya. Oh satu bersalam jo ayah dengan mande salam lapinyo lapai selamat tinggal badan ayah selamat tinggal badan andi paliaro la mande Oh elo elo yo ya jagolah ayah mande badan awak jangan mande pico jo ayah ayalah sakit mande bantu iko Tuhan. Oh di sinan kalau kau dipandang barangke badan dirinya satu turun di labu rumah nampak di mande anak jalan maratok mande. Oh tangga rumah ma Oh sakin kete ya na yo. Oh pernah bipikawan namanya
kau lalang ape masuk pangadi tami kete opai marantau lapak kamayona. Oh minta ngasih anak kandung Elo di tanarangan tau jan ujang obah nyak parangan jan banyak pah rangai anak beko marasai di kampungmu. Orang akan wangai Bustami. Coy ko nasibna ayah jomande sayang jomande na hodape Bustami mana marantau jauh Bustami yonde nanga honde ko ayala kado nak sakit mandela tuo bantu eko Bustami sorang na bajalan jauh nakkan wangi tak dapat amat tagang denai. Raso atina mande malarang sayang jo mandena. Oh tapi Bustami mana marantau jua nak kandung ngeyonde nanga honde asal di kampung juola nak samojo mande makan dak makan lah biasa nakkan wangi tinggal mande sadang menangis to bilang badan Bustami oba jalan kaki sama seorang yola dari bandara Tunyoaran Kalubuat Pinang
Baranti Bustami kok dape oto tompangan nara kepadang rantau dituju. Oh kok dape arahnya ke Sungai Panua barang akan ke Sungai Panua diarahkan ninyo berjalan sama seorang sedang berjalan-jalan juo jalan bertambah jauh juo berjalan telitak telele cuk kacang menjalang junjung. Oh berjalan telele baalang menjalang gunung inyo berjalan tarwi juo indak tu bilang lamo bana maalun sajo badan inyo. Oh disiko pak kalau kau dipandang awak sedang berjalan juo sedang berjalan sama seorang dan jalan bertambah jauh. Hari ado pukul 7:30 meningkat ke pukul 8 hari tapi pukul 8 bana nampak sekali lampu oto tuan. Oh nampak sekalinya lampu oto setonyo nampak lampu otonyo bagaan badan di Bustami nyo ambe oto na lewat setonyo ambe oto na lewat otonyo ambe la Baranti abana oto na Baranti nyo pandang bana elok kironyo indah oto tambangan nyo cali oto nantambe kironyo engkel pa roda ampe tuan. Oke ronyo engkel roda ampe baru terbuka kacoba laki dah bakato sekali supir oton dedek kandung namudoi kapai kema badan buyung mendanga katorupo itu baru menjawab si Bustami. Onde udah na supir oto ko itu nan udah tanyo nan ambo tentu arah ambo batanyo bake udah oto udah kema bana kato sampai serupo itu. Oh kalau nyoto dia badan udah oto kota rui dia ke Sungai Panua dia. Oto kota rui ma dia ke Sungai Panua menanga kato rupo itu baru menjawab si Bustami kalau iyo datarui ke Sungai Panua. Oh menompang ladai ambo seorang sehingga daerah Sungai Panua tapi ambo dah indak bepiti ambo sebatu ke menompang ba itu kato badan inyo. Oh kato sampai serupo itu ko iwang dia ke menompang dia lah ongkos ndaang bayi kebetulan udah sama seorang dapet kawan dia untuk mau tadi. Oh dapet kawan ma dia untuk mau tadi sinan kalau dipandangi mandanga katoco itu lah naik oto si Bustami. Oh satu lah naik ini oto satu naik kate oto bajalan nak nyolain nan oto sedang bajalan indak to bilang lamo bana. Maalun oto kanamonyo iyola engkel roda ampe satu jalan oto dipandang sedang jalan andelnya oper dari satu oper kedua dari dua lape ketiga dari tiga lape ke ampe tambah di ampe tambah tanang apa tando lari tanang. Ado mancilo kasaratu ado cipia duo bili 120 lari oto kasuo ampere kilometer kajaba kaja tonggak kilo laraba tonggak kawe tampak gambar tengkura.
Oba itu kancang lari oto nasi mandasinya kasih alui buni babuni karekel jaguang buni basiwo jalan gadang buni baraba paku capi buni bagandang basarunai ba itu kalau dipandang oto bajalan tarui dek kancang oto balari lati boto ola disi lalawi oh satunya lepe setelah penyo dari negara Silawi alaman ampu daerah Sindang abi daging tulang barawi jomande bacare panjang naik Malape nagari dan daerah Sindang auto berjalan tarui jualan nampak Bukit Dado di malu hati pak tak kamamang tambah gaet tambah sensaro bilola kata capai lai kananelo Lape nagari Bukit Dado tababang daerah lunang Satu lape daerah lunang lah nampak simpang tanah sirah Batam nagari kumbuang di malu hati tak kamamang sadang bansi jomande bapisa ayah sakit di korongka buang Setelah penyo nagari kumbuang lah nampak daerah Talang Kubu Odi duduk namu bamanung bilo jomande kabatamu mande Oh lape nagarinya Talang Kubu lah nampak daerahnya pesatapan mangkolamu mak badan matamu awak banse pai bajalan tiba ditugunya pesatapan marah oto ke Kurinci sadang sakit ayah bertinggal nak tabado mamang dalam hati masa tolat tibo ainyo di kumatumanyo turjeng kiaya moto nak tarui ke Kurinci nanoto bajalan yu
sadang jalan Pak Oto dipandang indak disikodo dipalamu dipacapik laka basa ketek nak jale jalan curitonyo anggaran pukulnya 5 pagi masuk Oto ke Sungai Panu deklah masuk ke Sungai Panu bakato dah supir Oto onde dia kanduang namu doe iko daerah Sungai Panganu dia kanduang Iko daerah dia Sungai Panu satunya sabui Sungai Panu lah turun badan Bustami oh satu lah turun dari Otonyo minta kau dah supir Oto terima kasih dah banyak-banyak jual aja so kambo balik antapo bilo dah kabatamu antapo bilo besok lay kabasu antawa nak dapet batamu rilane lo badanu dah disiko kita bapi Nak lama kita bilangkan hari bertambah siang jua oh tandanya hari lah siang lah tiba pukul pagi oh dari jam 6 ke jam 7 lita Bustami nak tabado di malu badan nak kalita dari malam awak nak makan oh dari malam awak nak makan dari malam awak nak minum itu nasib badaninyo tapi de hati karejuo nambah jalan tetap sama seorang sedang berjalan-jalan ju oh di sinan kalau kau dipandang lah nampak loto lewat babali abana Oto na lewat Oto tu L300 solar oh kamara ke daerah Bangkonyo stop lopa Oto di Bustami setonyo stop Oto Baranti onde dia kanduang namudo kapai kamara namudo kalau itu nanu datanyo ambo batanyo bake udah Oto udah dah sampai kemar oh kalau itu dia nangka ditanyo kalau nanoto badan udah Otoko tarui ka bangko dia Oto udah ko dia tarui ka bangko mandanga kato bantu itu oh kalau iyo dah tarui ka bangko manompang dah badan nambo seorang sainggo daerah kota Bangko dai oh sainggo nagari dah kota Bangko mandanga ketoco itu menjauh inyo supir Oto jadi dia keto supir Oto naik langkate Oto lah naik badan Bustami oh satu lah naik ate Oto inyo naik pintu tatutui Oto jalan lah jalan Oto tu tadi yola L300 solar menuju daerah Bangko oh sadang di ate Oto pak badan Bustami malam taranggo ate tanggo manyang taurai ate pintu
Oh salam ta'azim badan kita Ali sakengete tantangi itu Tuhan. Oh ahli sekete nyawa tentang itu. Walau dia ahli sinan yo di sinan kalau kok dipandang. Oh sadang dia ahli kita bilang to japui mande jo bapak. Satu di japui mande jo bapak. Tumpak di badan mande Bustami. Oh samanya Bustami pai entong menangi kerajonyo na bapak cuy tuju saki ayam bertambah-tambah Tuhan. Hosaki ayah bertambah-tambah. Kadang-kadang taluk duduk, kadang-kadang letih dua saja lah lain bantu dipandangi. Ba itu nasib ayahnya. Oh indah to bilang do pak, bilang lama do pak. Oh ndak perlu dietong lama nan mandi tinggal di kampung entong manangi. Oh badan mande pak tong maimbau-imbau anak onde Bustami anak mande. Oh Bustami indak mandanga kato mande dona indak badangan kami mengecek Bustami pai ju marantau jauh ayah batambana. Oh sakit juga nyona kadang makan nak kadang indah kadang duduk kadang indah acok tidur daripada duduk acok nak makan pada makan dapet Bustami. Oh marantau jauh nyona kok nampang pendek umur ayah kadayo badan mande di sikona ndak badu sana na Oh mande di daerah nak muko-muko bapak indah mande indah dusana indah banampa dia dusana indah seorang yu. Hokok sempat ayah nak pendek umur kama mande kama ngadu kama mande kama ngapai harapan bake Bustami anak seorang merantau pulau alamat sansena. Oh badan mande yo nak jangan lama di tanah rantau jangan lama Bustami pai laki pulang na ketampe mande Tuhan. Olah ke balik yo nak ketampe mande ba itu kato tangi mande dua jo ayah sekalian sedang nasib sebantu itu tinggal mande badaninyo yo di daerah muko-muko cukui jo ayah sekalian. Oto bilang badan Bustami sadang diate oto juo oto balari tarui juo nanoto sadang bajalan maalun eletigo rati solar barang ke inyo kakabangko. Dari Kurinci ke Kabangko lewati danau sungai Panu di Malowati ndak kaibo mande banse awak berjalan jauh Tuhan. Oh mande banse awak lah berjalan jauh ba itu kalau kok dipandang ndak guna to etong lama maalun saja pak badaninyo. Oh maalun oto kok dipandang kurang minyak bertambah minyak oto berjalan tarwi juo. Oh di siko kaba kita pecape di maha kaba tu tibuan lah tibu di paranta sungai Manau Tuhan.
O tibo di parantaknya sungai Manau, seto tibo di perantak sungai Manau. Ndak bara jauh le ke Kabangko, di malu hati ndak karisau mande di kampung Basansaro. Hondak lama topai di Bajalan Latibo di daerah Kota Bangko. Taruyoto ke Pasar Baru pai. Taruyoto ke Pasar Baru jo pasate itu orangnya hampir sama. Di malu hati nak kacame bedo di rantau. Basansaro pai. Satu tiba to di pasate oto baranti nak nyolai dah turun badan Bustami. Onyo minta terima kasih dah banyak-banyak ambola jadi iko. Ambola jadi madaing goiko maalun badan dirinya. Hode ala badannya turun supir oto lepai pulau supir oto lepai pulau berjalan Bustami sama seorang sadang berjalan pak jalan juo. Ndak lama inyo di berjalan di daerah Pasar Baru di Sinan kalau kok dipandang. Ndak guna to etong lama bana sadang berjalan sama seorang litak tulang indak tabado letai badan indak tabado makan indak minum pun indak lupa. Anta malang antanyo muju lah malang tibo di Bustami. Sadang di tengah pasabana la pensan badan Bustami tajila apa di laman kada ituan. Tajilapaknya di laman kadai seto tajilapak di laman kadai nampak de urang nambah samola datang urang nambahnya anak siakonyo nam pensan anak siaponyo ko nampan yang olah keluar nam punyo kadai sia nam punyo toko siabana nam punyo tampe. Inyo turang baradolo di Pasar Baru banamo si amtalata tuan. Banamonyo si amtalata tumpak daerah Pasate. Iyo di negari pak nanado tu ndak ada orang nak tahu di si amtalata. Mengecek si amtalata ke anak ko bersama-sama bawa ke rumah badan ambo tuan. Bawa ke rumah badan ambo ba itu kato badaninyo mandanga kato marupo itu mandanga kato dari si amtalata lasanang ngatirang nambahnya. Onyo angke pak kate rumah satonyo angke kate rumah lati buate tempe tidunyo lataan Bustami elo iyo diate.
ho tampe tidu pa Oi odiate tampe tidu ina to bilang lamobana lata-lata diate tampe tidu nyoabean badan si bustami Ondak lama dah sesudah itulah sadar nyojo diri baru mengecek badan mustami di mambo pak katobusta ami Omandanga kato bantu itu onde nak kanduang namu doa yang ada di lokasi apa ada di hati rumah pak badanang tadi pensan di pasar mangako sampai buyong pensan Omanga sampai nak badanang pan yang mandanga kato bantu itu manangi bustami menjaweknya di malu ambo pak nak kapan yang lesari sama lampak Oh dindak makan pak lesari semalam pak kelaparan di malu badan tak kapan yang talok di tubuh pak lakai nak tuan Otalo di tubuh pak lakai nak baik tu kato badan inyo mandangai inyo balu makan nyo ambian makanan di siam talata nyo ambian nasi jo samba makan lah dulu nak kanduangi O mancalik siam talata ambian nasi nyo ambil nasi dimakan nyo satu mulai badan nyo makan bapalu bustami pak Ho dapet nasi pak Setelah makan badan inyo Sudahlah makan dengan minum Oh di sinan badan letak gok biasa Bakato siam talata Onde dia kanduang namu doi Dangakan bana elo-elo yona Oh di mako kampung jo alaman Kato sampai sabantu itu Oh kalau itu pak nanapak tanyo Kalau nyo kampung yo alaman Nambo orang rana mungko-mungko yo pak Oh bandara tu kampung ketek nyo Mande banse ayalah sakit Ndak tega mencalik mande Mangko marantau pak Jauh-jauh tuan Oh mangko marantau pak jauh-jauh Untung bertamu jonan sanang Untungnya nasib pak lai baik Baik itu kato badan ninyo Oh kato sampai siam talata lama jawe Apa bertanya kanan mudo Siapa gala jonamo yona Hok mandanga kato siam talata Kok gala jonamo apa tanyo Ambo banamo buyong bustami Tami panggilan kawan-kawan pae Ho mandanga namo buyong bustami Namo di apa ala jale Namo apa ang nak tahu pulo Apa banamo siam talata na Oh apa banamo nak siam talata Ndak ada orang nak tahu do di badan apa Mandanga kato itu baru bakato buyong bustami Nyo ambil tangan siam talata yoda
Honde apa nanelo ati pa Hokok leibu apa jo ambo lei kasih jo badan ambo Bao lapa ambo karajo carian karajo di Bangkoko pembantu mande pa Oh sadang susah ya pak Pembantu mande sadang sayu pak Oh mandang kato rupo itu baru bakato si am talata Ko ingin badanang makarajo yona Honda kakarajo ang yona lain jo badan apa ang karajo Di toko apa na buyong karajo na Oh di toko apa na badanang karajo mandanga katorupo itu lasana ngati badan ninyo ndak guno to etong lamo Ona nari sari itu abiari baganti hari Oh tumpak badan bustaminyo ala karajo yosi am talata tinggal di sinan sekalian sehari jo 2 hari karajo inyo jo talata pa Oh karajonyo jo si am talata ba itu kalau kau dipandang ndak paralu dietong lamo ndak guno to etong lamo bana Oh disiko kalau kau dipandang agak sajo di badan ninyo naninyo sadang bakarajo abi hari baganti hari Oh abi pakan baganti pakan ada orang balanjo sangat banyak Oh sangat nyo banyak pak bali barang jumlah piti nyo kalian Honyok pakalian isi am talata nak tabadodo inyo mempakalian acok juo badan nyo sase Oh baru nyo etong lay di badan bustami sadeko dapiti kasadonyo yo pak Oh sadeko udah membaik nan sarenko apa manarimo ba itu kato badan inyo Oh salah say pitinyo bayi baru mengecek badan si am talata taman apa na tami sekolah Tuhan Oh taman anak buyong sekolah kalau itu panang kapak tanyo sekolah ambo pada tinggi bana cuman tamat dari SMP pak Oleh baniat nak menyambung mandirang bansik dalam kampung ayarang mikin di nagari acok lo sakit bentuk itu Hojo alam bopak ke sekolah jan biaya bersekolah pembali bare pak mandi ndak ado Tuhan Oh pembali barenyo aman denda ado ba itu kato badaninyo di sinan kalau kau dipandang nak guno terbilang-bilang lamo bana Onde nak kanduang na mudoy layang bau lapor joy jasa mandanga kato bentuk itu lai pak kato bustami Honyo ambil lapor joy jasa iko lapor pak iko ijasa Honyo calik di badannya si am talata satonyo pandang lapor joy jasa manggil yang si am talata sajak mulai masuk sekolah juara 1 Oh si masih bustami pak Onak parnainya ketinggalan juara 1 Tiota
desenan kalau kau dipandang indah, to bilang do bilang lamo. Ndak paralu dia tong lamo bana diseko kalau kau dipandang maalun badan dirinya nak kandung nan mudoi. Lena muang masuk sekolah balik apa saran ke SMA na Mandanga kato siam talata jadi pak kato siam talata saran lapa ambo kesem awa itu kato badaninyo. Mandanga kato rupo itu kalau iyo nak sebantu itu dia jasa pak lapaci cukui jo lapor sekalian barisu apa nak. Manyaran yo nak tapi bapasan apa kabustami sekolah yo batu-batu lah basikola jangan pangana na lain-lain na jangan pangana na lain-lain mandanga kato rupo itu jadi pak kato badan mustami picayolah pak badan apa ndak pangana kena lain-lain do pak. Ndak ado luak basikola ndak ado lain pado itu picayolah pak badan apa Tuhan. Nak guna dia tong lamo nanari sari tu tibo di hari barisu nyonyo saran mustami basikola masuk SMA badaninyo. De orang tahu di siam talata indak tanyonyo banyak banala ditarimo basikola kini dalam SMA badaninyo duduk di bangku kelas 1. Naninyo sedang sekolah indak dietong lamo bananyo elok jo kawan-kawan guru sayang kabake inyo kawan banyak suko jo bustami indak pandai mengecek sombong Tuhan. Nak pandai nyodo mengecek sombong sedang sekolah bantu itu kok tiba waktu perai sekolah nyo manolong si am talata kok tiba balik tinggi hari nyo manolong si am talata ba itu kerajo badaninyo. Ndak pernah do bercali-cali nak tahu bersanang-sanang asa balik pak basikola tetap menolong pak karajo toko Tuhan. Onan si am talata bertambah sayang cukui bininyo sekalian si abana namo bininyo bana mo sian ling itu bana namo bininyo aling panggilan dari si am tambah sayang kabake badan mustami laki bininyo nan sayang akatoinyo baduo asa bustami namo sekolah kama kandaknyo basikola awak saran Tuhan sampai-sampai oleh awak sarana sampai-sampai ba itu kato badaninyo ndak guna to etong lamo ndak paralu dibilang lamo bana. Onaninyo sadang bantu itu abi hari baganti hari abi hari baganti pakan abi pakan baganti bulan abi bulan baganti tahun. Lasa tahun jo 2 tahun duduk di bangku kelas 2 hampir kanai sekolah 3 pak
ndak lama kita bilangkan di lataan tamat dari SMA. Nani jasa sudah di tangan, lapor sudah nyotarimo, nyoba bali na nyolai. Oh nyoba bali na nyolai, ndak lama inyo sedang jalan. Oh sedang jalan pak, kalau dipandang lampion sampai ke rumah si Am Talata. Oh hampir ke sampai lah ke rumah si Am Talata. Nak lama inyo sedang jalan lah tiba di labu rumah. Baca Assalamualaikum menjawab si Am Talata je bininya. Waalaikumsalam kata si Am naik lah naik ate rumah. Oh lah naik badan Mustami seto lah naik ate rumah. Seto naik di ate rumah lah duduk ate kurisi yo pak. Oh tangan tampai ate meja walau inyo besanang hati. Mande jo bapak nantakana tuan. Oh baru mengecek badannya si Am Talata. Onde nak kandung Mustami. Ala kok tamat bersikola lai lulus nak masuk SMA na Oh mandanga kata cuy itu. Oh apa ma pak serato ibu manandoan pak ambo ko lulus siko malapor yo pak. Oh jo ijazah pak Oh iko malapor pak jo ijazah calik lapak lapor ambo pandangi lapak ijazah ambo ba itu kato badaninyo. Oh mandanga kato coy itu nyo ambil lapor jo ijazah nyo kambang di si Am Talata mahanggu-anggu si Am Talata. Oh iyolah hebat utak anakku sejak mulai masuk sekolah ndak pernah tinggal sekolah. Juara 1 tiap tahun tuan. Oh juara 1 tiap tahun ba itu kalau dipandang ndak guna to etong lama ndak perlu dibilang lama bana. Oh di sinan kalau dipandang agak sajolah di badaninyo pak Oh maalun badannya tadi bakato badannya diri si Am Talata. Onde nak kandung Mustami Dek lah tamat nak dari SMP. Rencana kandak menyambung ke mana nak ketuju yo nak. Oh mandanga kato dari Pak si Am Talata. Onde apa dengan bana kalau masalah bersikolah bosaran bake apa kamadiantan nambo namu apa Oh kamadian tanpa ambo namu mandanga kato itu sadang mau tahu tayu main borang di labu janjang tuan. Oh main orang di labu rumah membaca Assalamualaikum. Waalaikumsalam pak kata badan si Am Talata. Mencaliknya ke labu rumah kira kawan lamonyo bana nanti bo. Hosia ko kawannya nanti bo. Apa tu datang dari Padang tinggalnya di Gawang Padang yo pak. Ho tinggalnya di daerah Gawang di sinan badannya tinggal. Hosia bana namo apa tu bana muliau datuk santai tuan.
Oh baru bakato badannya siam telata naik lah sobat badan ambo lah naik inyo pada tu santai baduho jo bininyo sekalian siabana namo bininyo banamo siupik singar. Oh satu lah naiknya jo bininyo lah duduk inyo di kurisi sadangnya duduk di kurisi. Oh baru bakato badaninyo ayat talata sekalian di bini siam talata lalamu kawan dak kamari la barata unindak karumambo lala bielimo balik tahun sobat. Olala bielimo balik tahun dak ada ketampe ambo baru iko datang kemari ya tujuan jo mungkasui. Oh baru bakato badaninyo dangakan isi am talata mangko ambo datang kemari. Oh ambo kanala pensiuna jadi polisi kok dapet kandak badan ambo layadonan diawa kamasuk polisi sobat. Oleh ada konan diawa kamasuk polisi ba itu kato badaninyo mandanga kato co itu baru mengecek badannya siam talata. Oh dikato anda ado lah ado iko ko anak badan awak co calik bana bantu pajako pandangi tampangnya elo-elo. Holai ka mungkin lulus ko anak ambo ko mandanga kato bantu itu nyocalik di datuk santai mahanggu-anggu datuk santai tuan. Oh manggu-anggu datuk santai onde danga di siam talata makok lapor jo ijazah. Kalau itu nangka disabui nyo baru tamat bana dari SMA iko lapor jo ijazahnya. Nani ko lapor sekolah dasar iko lapor masuk SMP iko ko masuk SMA nyo calik bana di datuk santai. Nyo pandangi bana elo-elo iyo mahanggu datuk santai iyo lah hebat uta anak. Sajak mulai masuk sekolah ndak pernah tinggal sekolah juara 1 tiap tahun alangkah hebat kawan. Oh lauta la anak